Diolch erbyn hyn, mae'r Teirw Ifanc Cyfandirol. Ar ddiwedd y dosbarth yma fydd yr enillwr yn mynd yn erbyn yr enillwr Hereford, wrth chi, o'r bridiau cynhenid. David Jones, yr un beirniad yn union yn beirniadau. A Martin Sidol dal gen i fan hyn. Mae llai o rif fan hyn, mae yna bwer mawr yn rhai o'r tirw yma, no te? Oes, a lot of power yma rhan. Lot more confirmation. A 15 yn y dosbarth cyn y fach o'r rhai cynhenid, ac mae'r 5 yn y dosbarth yma wan. Charlie sy'n dod i fyny yn gyntaf flaen y beirniad. Ie, hwn yn dod o pistill, Penllyn. A&M Williams. De, darwr o'r afid, o'r y teg. Symud y ddan, bach yn glos yn ni, coesau blaen. Fel yn dod lan amdano ni. Fel yn ei gweud, mae David Jones yn ddyn cyfandirol. Ond da chi lot o edmygedd o'r ffordd mae yn beirniadu. Tarw Henffordd yn y dosbarth arall yn darw da iawn. Ac wedyn, fe fyddan nhw'n mynd yn erbyn rhain i chi. Teirw Ifanc Beef ydyn nhw. Mae'r bridiau i gyd yn cael ei cynrychioli. Hyd diogel yn tarwan, te? Oes. Asgwn da yna fe fydd yn does, asgwn gri. A dyna be maen nhw eisiau fo Charlie yn does, maen nhw'n licio bach asgwn yna nhw. A ti'n bod, mae hwn yn fryd poblogaidd iawn i'r marchnadoedd gwartheg stor yn y dyd. Dim na gyda'r limbs y fydd, ynddo. Ond os fi'n na dwys o Charlie yn dwyn sy'n gwartheg di, mae'r pres yn dod fewn. Ynddi, mae lot haws i'ch cael y pwysau yn dydi. Maen nhw'n pwysau'n dda, maen nhw'n pesgu'n dda. Ac ar ddiwedd y dydd, efo gwartheg tew a pwysau sy'n bwysig, ynddo? Ie, ond maen nhw'n... Mae'r tai lladd ma'n trio penalisio pobl os dyn nhw'n mynd dros rhyw fath o bwysau yn dydi. Gwirion, dio. Mae hwn yn camu, mae hwn yn rhoi clario ddeir. Wedi bod yn sicrhau, dwi'n gweld. Yn cael olwg dda. Mae'n bach yn agos at ei gilydd yna fo, mae wedi bod yn edrych ar y coesau yma nhw. Nawr, mae'r blond i hwn, siwr, ie? Ie, British blond i hwn. A mae'r rhain, ti'n bod, mae'n wartheg neis ofnadwy. A maen nhw bod yn y sioe, mae'n rhywbeth ar pob sioe arall ar hyd y blynydde. Maen nhw wedi gwella ydyn fel y bryd i gyd. Ond mae'r fiwch pob amser yn well anifel na'r tarw. A mae hynny bechod fath. Mae'r bichod rhain yn rhai siapus a hyd yn dyn. Mae tarw, mae'n darw neis yn dyn. Steppington Penglington. Nant y gellu Nicholas, di enw'r tarw, felly mae e'n darw o Gymru, siwr, yndi? Yndi. Sa'n llawer o blew ar y blond yna, gos i cymaru efo'r bridiau eraill a mae hwnna'n helpu efo dangos yn dydi ti'n medru codi'r blew a cuddio ambell i beth a... Mae'r blew yn cilio pechod e. Yn dydi? Ac yn helpu neu nhw edrych bach wyth lydan a... Mae beth yn sweet yn y tarw yna, coe. Pen neis nhw. Oes. David Jones wedi gweld digon. A mae'n neis gweld y beirniad yma sy'n gwybod be maen nhw'n edrych amdano. Ac fai wastad yn meddwl pan maen nhw'n rhoi nhw'n ôl y fwy gilydd ac yn mynd nôl ymlaen. Mae amser ni maen nhw'n neud... A mae'n sbïad yn galed iawn ar sut mae'r anifel yn symud. Yn neud y camferniadu. Mae geidiolwg cyntaf arnyn nhw, ti'n gweld? A mae'r lim yn dod i fyny rwan. Yn Tecwyn Jones. A hwn yn darw i'w sôl mae'n rhaid gwedd. Seisiog Ned. Rhaid ni'n rhoi yn llongyfarchiadau mawr i Tegwyn ar teulu. Mae nhw'n dangos gwartheg ysbrynyddoedd. Nhw'n ennill bob peth oedd i gael i ennill am ryd y gwartheg dion. Ac mae wedi newid rwan rhan fwyaf ar fiches wedi mynd i'r limousine. A mae wedi magu'r tarw yma. Do. Ac wedi ennill i gystadleuaeth, Teirw, pencampwriaeth. Mae rai fi ddweud.
Mae rai fi ddweud yn edrych, yn dangos gwarthau commercial hefyd mae Tec, a dwi wedi edrych i fyny at Tec dros y blynyddoedd a mae'n boi sy'n medru ddangos a troi hynny fel allan. Bob blwyddyn. Crefftwr. Na, mae hwn yn gam chwarae teg efo. Mae hwn eto, mae fe'n bach yn anesbwyth nawr. Mae wedi blino. A mae'n siŵr bod Tec wedi cael bach operation ar ei ysgwyddon di, so mae wedi gwneud yn dda i bod yma blwyddyn yma. Yndi. Sam lot o stopio rhain i ti. Na. Mae'r beirniad yn cael golwg ar yr un glas Prydeinig, a mae ti fryd sydd wedi newid wedi dod i Brydau Mawr ynddi. Mae'r bryd yma'n cael ei ddefnyddio lot rwan i cael siap, a mae lot o'r bechgyn llaeth yn defnyddio fo hefyd yn dydyn, cos maen nhw'n cael prisio dda am y lleia. Mae'n boblogaidd iawn ar y gwartheg Holstein yn dydi. A mae lot o'r rhain, allan dyngu mae rai, wel, rhem ffrisian, di a coesau gwynion. Maen nhw'n debyg iawn iddyn nhw. A maen nhw wedi gwella fel maen nhw'n symud a bob peth. Ond am ti na am boi commercial, os ti eisiau rhoi bach o tîn i mewn i rhywbeth, hwn di'r boi... Hwn di'r boi y tîn iawn. Dyna be tarw sgynny ni a treu bod yn onest efo ti. O ie? Ie, tarw glas a wedyn da ni'n croeso fe fel limsbyr i trio cael y lloiau. Wel, mae yna un neu ddau o frydwyr yn neud hynny, ac maen nhw'n llwyddiannus iawn. A mae'r heffar croes British Blue, ie. British Blue a'r lyn yn croesiad. Poblogaidd iawn efo boes y sioe yma. She's been perfect from word call. Taking nothing away from the young man in second. He's done a really good job. Getting the reserve champion today over this young lady who has received the honourable mention. Thank you. Mae'r Simantol yn dod yn ei flaen fan. Ond mae David eisiau bach o le i edrych tu ôl i hwn, so mae'n symud o'r tu ôl ar ochr. Nawr te, mae am barod i'r Simental. Mae'r Simental William Vinci. Mae edwyd ar y gwarthau bod nhw'n se. Invincible, di hwnna. Invincible, di hwnna. Ie. William's Invincible. William Invincible. Gen Hayley Clark. So... Asgob edwyr ei nhw. Mae'n glampod arw hefyd. Mae o'n glampod arw, reit iwsful o fyd war y deg. Ym lot yn bod ar tarw na. Wrth gwrs yn yr Alban, dyma'r tarw poblogaidd ar y gwartheg Signo, ynddi? Ie. A nhw'n meddwl y byd o'r Dwi'n meddwl bod y bychod reit lleithog hefyd yn dydyn. Mae'r bychod reit lleithog yn dydyn. O, nhw'n yna beth ydi ond, e? Ie, so... A fel o'n i'n deud, yn gynharach, mae'n bwysig i ni gael llaeth yn y gwartheg Signo, felly mae yna fridiau wedi goffod dod fewn i gywiro'r cam hwnnw. Mae hwnna rwy'n neis. Mae'n sbiad lawr i dop o'r o'n i gweld beth i. A'r hyn fiwch oedd yn y pencampwriaeth oedd yn ystod i llynedd, Simantol yn dweud, mae'n fiwch o'n dwi'n ydi. Oedd. Mae hwn yn darw neis chwarae teg. Neis iawn o fyd. Wel, oedd yr Hereford yn sefyll allan gynnau yn y Brydiau Cynghennid. Dwi'n yn gwybod, dwi'n licio taro sydd gyda ti'n newid nebo'r lim ynddo. Ond ti'n cael rhywbeth fel hyn, mae hwn fel mae fe'n agos ai ata ti. Mae o'n un da. Na, mae tarw tecwyn yn sefyll allan braidd yn dydi mewn. O, swn i'n meddwl ni, ne? Edrych yn flashy. Swn i'n meddwl ni. Dyn dan o fo. Ond, na. Fel o'n i'n edrych bore yma ar gystadleuaeth y twswyr ifanc. Dyma mae'n dod allan ar hwnnw, mae hwnnw'n gwybod le i roi pob cymal yn ei le yn dydi. Ie, bydd na ddim blewyn o'i le ar y tarw na mae'n siŵr efo tec. So wan e pryd y dyrchu di ar tegwyn, mae wrthi wneud yn siŵr bod yn sefyll yn iawn. A nawr te, gan nhw wac fach rown i'r cae, a mynd nhw'n ôl yn un llunell a gawn ni gweld nhw.